Syalom, salama' melambi' lako kita mintu' kombongan sallo'na Puang Matua. Lan te melambi' totemo, sipato'ki' rampo ma'kurre sumanga', belanna takanassai sola nasang kumua mamasena sia pa'tunduanna Puang Matua, tu tontong urrondongki' naurunganni lan te melambi' totemo, ma'dinnomiki' millik sisola kale manaman. Dolo dio mai la takarang tu ma'rupa-rupa passanan tengko tu mangkamo nasorong Puang Matua lako kale simisa'-misa'ta, la pada-padaki' la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'na Puang Matua, ullendui pa'nannungan Renungan Harian Toraya edisi allo Senin, tanggala' 2 Mei taun 2022. Kada mala'bi'na Puang Matua tu la tabasa, tapasakka'i lan mai Pa'pudian pasala' 121, angka 1 sae lako angka 8. Pa'pudian pasala' 121, angka 1 sae lako angka 8. Dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapama'tanni tu diona pa'inanta, tapeta'da pa'tunduan, tamassambayang. O Puang Ambe' mamase lan suruga, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi lan te melambi' totemo. Untanda bilangi tu diona mamasemi pa'kaboro'mi tu tontong ussisolangkanni. Naurunganni ma'dinnomokan dipasitammu allo ba'ru lan te melambi' totemo. Dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu mangkamo mipa'kamasean lako kami sola nasang. Mamali'kan, o Puang, la umbasa sia la unnannungi tu diona kada mala'bi'mi. Passakkemokan, o Puang, denna upa' anna iate kadammi la kiperangi, ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lako kami sola nasang. Passakkei te taummi la umparampo kadammi, denna upa' anna ma'din umparampo kadammi situru' pa'poraiammi. Ma'kadamokomi lako kaleki, o Puang, belanna sakka' sadiamokan umperangikomi. Massambayangkan umpotete Puangki Puang Yesu. Amin. Pa'basanta iamo mangka dipilei lan mai Pa'pudian pasala' 121, angka 1 sae lako angka 8. Kadanna Puang Matua susite nakua, to pasareonganna to Israel. Kubangunan tu matangku untingara mintu' buntu, umbara la nanii bu'tu pa'tunduangku? Iatu pa'tunduangku bu'tu lu dio mai Puang, tu umpadadi langi' sola lino. Tang naeloran Puang lentekmu la tilende', sia tae' natikkaru'du' tu to pasareongammu. Manassa iatu to pasareonganna to Israel, inang tae' anna tikkaru'du' ba'tu leppeng. Puangmo tu to pasareongammu, sia Puang duka tu dio kananmu unnonganniko. Tae' anna la umpatumbako allo ke allona, ba'tu bulan ke bonginna. Puang la urrinding pala'ko dio mai kamasolangan, pissanmi to ia la urrinding pala'i tu deatammu. Puang la urrinding pala'ko lan torro ke'de'mu, randuk totemo landa' sae lakona. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, kadanna Puang Matua tu mangka tabasa, dipopenggaronto' lan misa' tema nakua, Puangmo pentilindungan. Puangmo pentilindungan. Ba'tu anna dipalemba tama bahasa Indonesia, nakua, Tuhan tempat perlindungan. Tuhan tempat perlindungan. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iake ditangnga'-tangnga'i apapara tu la naparallui Datu Daud, na la undaka' papa'tunduan dio mai a'gan-a'gan senga'na. Anna ditiro tu kamala'biranna Datu Daud, paralluparaka la undaka' pa'tunduan sia pentilindungan? Apapa tu kurang dio kalena, anna la umparalluipa pentilindungan? Pa'tunduan umbapa susi tu naparallui Datu Daud? Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Nakua pa'basanta, iatu Datu Daud untingara buntu undaka' pa'tunduan sia pa'pamatoto'. Undaka' pa'tunduan lu dao mai malangka'na tu Datu Daud, saba' den nasangmo dio kalena tu a'gan mintu' pa'sattuan lan lino. Tae' naparallui tu pa'tunduan a'gan lan lino, saba' ganna' sia umbai la'bi losongmo dio kalena tu a'gan lino. Manassa umpamadiongan kalena tu Datu Daud, saba' ma'katampakanna nakua, "Pa'tunduangku bu'tu lu dio mai Puang, tu umpadadi langi' sola lino." Puang tu pasareongananna keallo sia kebongi. Tae' nabela mekata'ka', tikkaru'du', ullendokan dio mai bala' kasanggangan sia urrinding pala' sae lakona. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu, mendadi misa' pa'pakilala sia pa'tuladanan lako kita kumua, tae' tu apa lan te lino la dipopabe'ke' sia la dipa'sattuanan la mendadi rengke kale, la medaranai sia la mepasalama' lan lino. Datu Daud sundun a'gan lino dio kalena. Apara tu tae' dio kalena ke a'gan lino bangri? Apa moi anna susito, tontong iatu Datu Daud napangkali-kali tongan undaka' pentilindungan dio mai Puang Matua. Dadi, ia pissannoraka te kita te, to tangganna' sia ponno kakurangan, sia moi duka kenna la den pada bodo' tu la disattuan, inang la tontongki' la mandupa mengkanorong lako olona Puang. Belanna allo bongi sia sae lakona Puang la undaranai sia untaranak to ma'patu'tun lako olona Puang. Amin. Padamoto tu kadanna Puang Matua lan te melambi' totemo. Salama' lako kita mintu' sola nasang. Dennaupa' anta tontong matoto' ta parakai meloi te katuoanta lan kasiumpuran matoto' lan kapatonganan lako olona Puang Matua. Maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, kurre sumanga' tu diona kadammi lan te melambi' totemo, tu mangkamo kibasa sia kinannung ullendui sura' madatummi. Kurre sumanga' o Puang, kadammi lan te melambi' totemo tontong umpakilalakanni, kumua moi anna den nasangmo dio kaleki tu a'gan mintu' pa'sattuan lan lino, apa la tontongkan mengkanorong mati' olomi, o Puang. Belanna Kamumo, o Puang, tu tontong la undaranai sia untaranak to tontong ma'patu'tun lako kalemi. Kurre sumanga', o Puang, te kadammi tu mangkamo kirangi sola nasang, dennaupa' anna iate kadammi la tontongki anna rara' lan katuoanki, kipake umpatarru' katuoan mipa'kamasean lako kami sola nasang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, tontongkomi urrinding pala'kan, dennaupa' kima'din ullingkan meloi te katuoan mipa'kamaseanpa lako kami sola nasang, situru' lalan pa'poraiammi. Tontong dukakomi, o Puang, umpassakke te lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan tu mipa'kamasean lako kami sola nasang, na ullendui pengkarangan iato sangammi tontong dipudi sia dipakala'bi'. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin.